Mae rhan fwyaf o bobl yn yfed llaeth, ac mae'r rhan helaeth o'r llaeth hwnnw wedi bastereiddio. Ond mae mwy a mwy o bobl yn yfed llaeth amrwd, sy'n wahanol i'r hyn sydd ar gael yn ein siopau bob dydd. Rydyn ni'n aml yn cael ein holi beth yw llaeth yfed amrwd a beth sydd angen i chi wybod amdano. Mae'r rhan fwyaf o'r llaeth rydym ni'n ei yfed wedi bastereiddio. Mae hyn yn golygu cynhesu llaeth i ladd bacteria, burym a llwydni niweidiol allai fod yn bresennol mewn llaeth. Dydy llaeth yfed amrwd ddim yn cael ei bastereiddio. Dawn syth o rainifal a'i rhoi mewn poteli heb unrhyw driniaeth bellach. Mae wedi dod yn fwy poblogaidd yn ddiweddar gan fod pobl yn credu bod ganddo fanteision iechyd. Ond, ychydig iawn o dystiolaeth wyddonol gredadwy sydd i gefnogi'r honiadau hyn. Yr hyn rydym ni yn ei wybod yw bod llaeth yfed amrwd yn gallu cynnwys bacteria niweidiol sy'n gallu achosi gwenwyn bwyd, gall hyn achosi problemau iechyd difrifol, yn enwedig i rheini sydd mewn mwy o berygl. Yn y blynyddoedd diwethaf, mae cynnydd wedi bod yn nifer yr achosion o salwch yn ymwneud â llaeth yfed amrwd. Mae rhai digwyddiadau lle mae plant wedi mynd yn sâl ac wedi gorfod cael eu trin yn yr ysbyty hyd yn oed. Felly, mae'r asiantau safonau bwyd yn cynghori bod plant, menywod beichiog, pobl hŷn a rheini sy'n sâl yn barod ddim yn yfed llaeth amrwd. Mae rheolau llym wrth werthu llaeth yfed amrwd. Mae'n rhaid i'r llaeth fodloni'r canlynol, cael ei werthu gan ffermydd sydd wedi cofrestru ar asiantau safonau bwyd, dod o anifeiliaid sy'n iach a heb glefyd, dod o fferm sy'n dilyn rheolau mwy llym o ran hylendid a phrofi llaeth ac sy'n cael ei harolygu'n fwy rheolaidd, cynnwys label gyda'r rhybudd iechyd priodol, a chael ei werthu'n uniongyrchol i gwsmeriaid drwy lwybrau gwerthu a ganiateir yn unig, enghraifft wrth giat y fferm, mewn marchnad ffermwyr neu o wefan y ffermwr. Yn yr asiantaeth safonau bwyd, rydyn ni'n adolygu'r rheolaethau ar laeth yfed amrwd yn rheolaidd i sicrhau bod pobl sy'n dewis i yfed yn gallu gwneud hyn mor ddiogel â phosib. A dyna ni, yr asiantaeth safonau bwyd yn esbonio llaeth yfed amrwd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.